Edan malah kocek dari sana tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi kami di channel Bang Ika. Perkenalkan saya Putri. Saya kali ini di lokasi Padang Langgis. Bisa ditahu di sekitarnya ya guys. Tapi sebelum kalian menonton video ini, jangan lupa like, subscribe, dan komen, oke? Jadi kita ada narasumber di sini, salah satu warga Padang Langgis yang terkena dampak banjirnya. Nah, jadi kita bisa tanya-tanya dengan ibu apa namanya? Ibu Rika, berapa banyak apa kira-kira rumah yang terdampak kena banjir, terendam air di Desa Padang Langgis ini? Hampir 100% kena banjir. Apa arusnya sangat deras Bu? Apa langsung masuk? Apa kayak mana Bu? Cepat sekali apa naiknya Bu? Cepat sekali, jam 1 malam udah penuh semua. Tanpa ada tanda-tanda langsung naik. Sepertinya saya lihat banjir tahun ini agak lumayan besar ya Bu? Iya, paling kayaknya setelah yang lalu-lalu ini paling besar lagi. Karena saya lihat rumah Ibu terdampak sangat kena juga gitu Bu maksudnya. Iya. Oh ya Bu. Terima kasih Bu ya. Semoga kalau ucapan dari saya Bu, semoga cepat surut dan semoga bantuan dapat tersalurkan ke kampung Padang Langgis ini ya Bu. Iya. Terima kasih. Jadi pemirsa, tadi saya sudah berbicara dengan salah satu warga kampung Padang Langgis yang terdampak banjir atau terendam rumahnya dalam banjir. Jadi kayak bisa kita ikuti saya. Ayo. Jadi pemirsa ataupun penonton YouTube Bang Ika, bisa dilihat sekarang sekitar kondisi atau kampung Padang Langgis. Bisa dilihat oleh kameramen saya. Inilah dampak banjir di kampung Padang Langgis untuk sekarang. Kita belum tahu lagi kapan surutnya itu karena air terus mendatang. Katanya di Pulau 3 ataupun di bawah sana air masih deras dan belum ada tanda-tanda surut. Semoga saja nanti malam tidak hujan dan air tidak mau bertambah lagi. Inilah dampaknya ya. Kali ini memang terlewat tinggi. Bisa dilihat ya. Itu ada bapak-bapak yang di sana, bisa tengok bapak itu kebanjiran. Ini siapa? Wak Jum nih. Hai guys, rumah saya kebanjiran. Mohon dukungan, mohon bantuannya. Beserta lauk pauk boleh juga. Yang udah dimasak boleh, yang belum masak boleh. Malah ikan, malah kocek dari sana tuh. Ada lapangan bola Padang Langgis guys, kena juga dampak banjirnya. Bisa dilihat, ini masih seputaran kampung Padang Langgis ya guys. Bisa dilihat semuanya di situ.
Padalanggis ya. Bisa dilihat, tengok nih, batu bata usaha milik salah satu warga Kampung Padalanggis. Banyak juga, bukan salah satu juga, beberapa Kampung Padalanggis tenggelam guys. Bagaimana ceritanya orang Kampung Padalanggis untuk mencari nafkah, saya sudah tidak bisa lagi. Dan pokok-pokok karet di sana bisa dilihat. Nah, di sana ada pokok-pokok karet saja, udah nggak bisa ngaret lagi. Bisa dilihat guys, betapa sedihnya Kampung Padalanggis ini terdampak. Memang bukan Kampung Padalanggis saja yang sangat sedih, tapi inilah dampak salah satunya. Hari kedua nih guys ya. Ya Allah guys, Luna Maya datang ngasih bantuan. Pak, kayak mana Pak? Kayak mana gara-gara banjir nih dampaknya Bapak? Tahu Apa? ngangkang gitu deh. Nggak nampak. Hah? Tidur gempa bumi. Tidur gempa bumi. Pakai ayun. Nggak tenang ya Pak? Kami pun bukan Luna Maya ya kedatangan. Datang Ustadz Abdul Somad. Abdul Somad Ustadz Depri. Pak, Bapak biasa selalu hadir. Kenapa Bapak selalu telat nih? Banyak acara. Banyak acara. Iya betul lah Pak ya. Tembarin. Penting.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win. I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooter's gonna shoot and I'm gonna shoot until I won, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.
take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. All my friends are heathens, take it slow. At the door doesn't mean our brains will change from hand grenades. You're loving on the psychopath sitting next to you. You're loving on the murderer. You'll think how to get here sitting next to you. Sitting next to you. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. All my friends are heathens, take it slow.
we're close enough. I wanna lock in your love. I think we're close enough. Could I lock in your love, baby? I feel we're close enough. I wanna lock in your love. I think we're close enough. Could I lock in your love, baby? Now I've got you in my space. I
Jangan lupa subscribe, like, and share.